хьахочу цхьа декъаза хабар дуьйцу дуй. Ну, иза хӀоранна Делан кара дӀаделла-кх вай, диснарг, Делан пурбанца дерг хӀума дӀахьо ду, дӀанисло ду. Ну, вай, главный, суна уггар коьрта хеташ хӀун дерг хӀун ду, тӀемало хиллера, цуьнан чуьра таг хиллера, цхьа таг, делахь ша, хӀара хӀума ахь лаахь хьавалийначу таг, хӀокху тагана хӀара хӀума дина, хӀокху семьяна хӀара зулам даьлла, нагахь санна вайгара пайда балар доцург, цхьана дегӀо вай бахьана долуш хӀокху хьавеана таг и арара веанехь бен яц, и хьуьнан чуьра хьавеанехь бен яц. И цуьнгара даьлла-кх, аса тӀаккха со сайн дашна къера ву. ХӀинца ахь элира цкъа ваханчу хенахь Баку 12 таг валийра аса аьлла. Кхечанхьара Европера дӀаса ма балийна. Вай догӀу Бельгехула, Египтехула, суна Турцехула. Аса цхьа цкъа араваьлла, кхин со цара валийтина вац, хӀокху дуьненна мел долу хӀума тӀекхоьллина, хӀокху махкахь мел долу хӀума дац. Дуккха нах цкъа ма баьхкира суна. Валлахь, кхин ца веана, цхьа 200 таг Европера вайна. Ну, хӀинца тахана цӀахь дӀа Хьуьнан чуьра вайна, цхьа около 40 велахь, мел. Ну, хӀинца тахана иштта дӀа а нисбелла, шайн балхахь а болуш, некъахь а болуш, шайн доьзалшкахь а болуш. Соьлла гӀоле Ӏаш бу-кх тахана. Шайн балхахь верг балхахь ву, шен даьхни кхобуш, шен юьртахь верг шен юьртахь ву. Цхьаллиг цхьа де проблема яц. Вай бахьана долуш волу таг, цхьа таг шен проблема хилла, цуьнан проблема хилла, цуьнан цхьа хӀума накъосталла оьшучохь, вай ле телефон хьа ца эцна, ле вай цунна аьлча цо телефон ца тоьхна, цунна накъосталла ца дина цхьа таг шена, вай юьхьӀаьржа баккха. Любой хӀуманна суна бен яц. Вай хӀокху нисделла йолу хан, вай хьуьнан чохь Ичкери йолуш дуьйна хьаэр ду-кх аса. ТӀаккха сан чухула, суна жамаӀат, ца жамаӀат, ас хьуьнхахо таг ас цкъа а къестийна а вац, даже со сайн направленехь ца хилчи, сайн юьртахь кегий нах хилла, ас любой тагана накъосталла делашна, хи делашна, ас бахьа шен луъучу хьа ала мегаш ду-кх тахана эцна. Ас бахьа тӀаьххьара бевлларш бу-кх, примерно Турци дехьа бевлла. Ас со хьанех ву, оцу шаьш боху бакъ дац аьлла, цо дӀакхайкхадехьа, вай дашна дакъа.